Dinle o zaman hocam. He. Ben ölsem be anacığım, nem var ki sana kalacak. Ceketimi kasap alacak, pardesümü bakkal, borcuma mahsuben. Ya aşklarım, ya şiirlerim ne olacak? Rüştü Onur. Ha, Orhan Veli kuşağının en vay önemli şairlerinden biridir. Çok filmi yapılıyor. Rüştü Onur tabii sevgili. Yılmaz Erdoğan bu şairlerin filmini yapıyor. Rüştü ve diğer şair kim? Muzaffer Tayyip Uslu. Ya adı hiç lazım değil ama hiç lazım değil. Bence şiirin şiyesinden noktası bile olamaz. Biri, efendim ne gerek var Rüştü Onur'a, Muzaffer Tayyip Uslu'ya? Antolojilerde hep yer alıyor. Kim ki onlar? Gibisinden bir şey de yazmıştı. İnsaf ya. Ya insaf. Bu ne sevgisizlik ya? Ya koskoca Türkçenin antolojisine yer mi yok bu insanlara? Neyi kimden kıskanıyorsunuz? Rüştü Onur'un Rüştü Onur büyük bir şair. Gencecik yaşta ölüyor bunlar. Verem'de 1940'lı yıllar hocam. İkinci Dünya Savaşı, açlık, yokluk. Ve öldükten kısa bir süre sonra tüberkülozun şeysi bulunuyor. İlacı bulunuyor yani, talihsiz. Sevgilisi de ölüyor galiba Sunay. Evet, biraz evet. Filmin ipucunu vermiş ben olacağız çok, ama tabii, Yılmaz bu hikayeyi sevmiş. Yani ben, genç yaşta sevgilisiyle birlikte ölen herhalde Rüştü Onur'u, Rüştü Onur'u benim kadar yakından tanıyan birisi yoktur. Şu şiiri bir daha neden? Tabii okuyayım hocam.
şunu bitireyim hocam, özür dilerim. Neden ben daha en yakın? Çünkü en yakın arkadaşı Salah Birsel benim ustamdı ve ben her hafta birkaç kez hep Rüştü Onur'u dinlerdim. Çok anlatıyordu. Hele hayatımın son döneminde daha çok anlatıyordu. Ben ölsem be anacığım, ne var ki sana kalacak? Ceketimi kasap alacak, pardesümü bakkal, borcuma mahsuben. Ya aşklarım, ya şiirlerim ne olacak? Bu şiirleri niye antolojiye alıyorlar diye yazanlar çıkacak. Ya korkunç bir şey ya. Bu ülkenin hakikaten... Büyüksün. Çok büyüksün. Vallahi. Bitti. Oh bak hiç. Bravo. Yeah. Bak hiç ben onu göremedim. Adam yeah. Başına gideceğini biliyor. Büyüksün. Hem bakın, öleceğini biliyor. Bravo. Hem de başına gideceğini bakın, biliyor. Necati Cumalı'ya. Necati Cumalı'ya. 1940 yılında yazdığı mektup. Öyle gider yine bir söylesene. Bu ha geliyorum. Şeyle. Dergiye geliyor. Dergi de çok önemli. Yeah. Dergi o kadar önemli ki. Böyle güzel insanlar da var. Bunların adını vereceğiz. Böyle... Benim mektuplarıyla huzur bulduğum ve avunduğum kardeşim. Şehirde buluşacağız. Her ne pahasına olursa olsun şehir çıkacak. Şehir okuyucu kitlesinin karşısına yeni bir atmosferle çıkacak. Bir dergi çıkarmak istiyordur işte Onur. Adı Şehir. Ama ölüyor çıkaramıyor. İşte o dergi 8 yıldır çıkıyor. İbrahim Tığ. Fahrettin Koyuncu, Orhan Tüleylioğlu. Ama İbrahim Tığ Zonguldak'ta 8 yıldır o güzel insan. Zonguldak'ta çıkıyorlar hem de. Evet. 8 yıldır şehri çıkarıyor. Onlar da Zonguldak'ta abi iki şair. Oradan İstanbul'a gelirler. Bakarım 8 yıldır çıkıyor. Ya bu İbrahim Tığ Rüştü Onur'la ilgili bir kitap da yayınladı. Nefis bir kitap. Bütün hayatı, şiirleri, her şeyi. Yani mutlaka Yılmaz, sevgili Yılmaz Erdoğan o filmde İbrahim Tığ olmalı ya. Bana o yani hak ediyor bu insanlar bu güzel ödülleri. İbrahim Tığ'sız Rüştü Onur filmi bilmiyorum. Ya şiir... Kelebeğin rüyası gerçek oldu. Yılmaz Erdoğan'ın ön sözüyle. Rüştü Onur. Bilinmeyen mektupları ve şiirleri. Mektubun avcumda. Bütün kitapçılarda. Şiirler dedik. O şiirler deyince bir küçük hatırlatma yapmak istiyorum. 22 Şubat itibariyle Kelebeğin Rüyası gösterime girecek. Muzaffer Tayyip Uslu ve Rüştü Onur konuşulacak Yılmaz Erdoğan imzalı filmde. O şiirler, o şairler tekrar gündeme geleceği bugünlerde Kaynak Yayınları'ndan Yılmaz Erdoğan'ın ön sözüyle çıkmış bir kitabı hemen size göstermek, paylaşmak istiyorum. Bilinmeyen mektupları ve şiirleri. Rüştü Onur, mektubun avucumda. Sonra benim derim üzülecek sonra.
sende olacak. Hem herkese de kalacak. Tek etik bir kasap olacak. Paydasını patlar, borcu kubasını. Yaşta, yaşlı yerlerim olacak. Hastanın önünde karşı kasap edeceksin insan yüzüne. Buraya sıra alacak. Ne ambarda derim, ne de edeyim derim. Çıplak doğurdum beni, çıplak gideceğim. Ne yaparsa sana bırakmalıyım deniz. Sen de geçmeli değilsin derim. Sen de çiçek açmalı bu ağaçlarım. Sen de yaşamalıyım deniz. Orası ben yer, sen de ölüm.